Okay, what's up, guys? Welcome back to my channel, Kini Amuku. It's your boy Amuku. So guys, iha oportunidade ida-ne'e ha'u sei halo vídeo kona-ba kukus nuu. Nice. So, ita kukus, hodi tau iha dosi, ita han no bele mós ita fa'an ba ema sira ne'ebé maka presiza atu han. So guys, iha ne'e ha'u sei prepara nuu fuan rua, no sei parut, depois ita kukus uza ninia kompozisaun ne'ebé maka orsida ita sei kahur hamutuk. So guys, stay tuned. I keta haluha tekan subscribe ya. Tombol subscribe. No keta haluha klik simbol lonceng atu nune'e bele hetan vídeo foun ne'ebé maka ha'u sei upload iha ha'u-nia channel ida-ne'e. So guys, let's go. Home to you. Mother, can you take me home to you? Mother, can you hear my voice? Oh, calling through the dense white noise. Oh, I've been chasing dreams and sparks. Oh, and on the way I lost my heart. Oh, and if I sit alone real still, Oh ya guys, sorry. Fase lima lah ya. Mulai. Mother, I have gone astray. Oh, I'm sorry, but I've lost my way. Oh, everybody knows my name here, but nobody really knows me. Oh, if I close my eyes real tight, I can see what might have been. If I turn out all the lights, I can sit and just pretend. Mother, I'm afraid to fall. Oh, I don't know who else. Mother, I have gone astray. Oh, I'm sorry, but I've lost my way. Oh, everybody knows my name here, but nobody really knows me. Oh, if I close my eyes real tight, I can see what might have been. If I turn out all the lights, I can sit and just pretend. Mother, I'm afraid to fall. Oh, I don't know who else to call. I wanna come home. I wanna come home. Where the streets lead back to where I'm bound. Where my feet feel steady on the ground. I I wanna come home. I wanna come home. Where the streets lead back to where I'm bound. Where my feet feel steady on the ground. I wanna come home. Mother, can you take me home to you? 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 Oke, gengs. Ha'u para hotu ona, so guys, agora ita bá iha prosesu kahur nia komposisi ka ita tau pewarna makanan. I depois ita bá iha kukus. So guys, akompaña nafatin ya. Jadi, ida-ne'e mak prosesu atu kukus nu, ita presiza hudi tahan. Ya. Iha ne'e, iha pewarna. Baibain ita uza pewarna cap betet ka Lorico. Ya, pewarna makanan. No ita uza masin-midar. Nanti ita sei kahur nu, depois ita kukus. Mother, I have gone astray. Oh, I'm sorry, but I've lost my way. Oh, everybody knows my name here, but nobody really knows me. Oh, if I close my eyes real tight, I can see what might have been. If I turn out all the lights, I can sit and just pretend. Mother, I'm afraid to fall. Oh, I don't know who else to call. I wanna come home. I wanna come home. Nah, jadi dala ida tan kolega sira, kuandu la iha materiál hanesan ne'e, lalika terlalu preokupa tanba ita bele uza mós ahi matan. Maibé kuandu iha ona kompor hanesan ne'e, bele uza kompor elektronik. Atu nune'e fasil liu, ajuda ita te'in ka halo buat ruma fasil liu. Ita enxe bee iha rice cooker. Ya, ita enxe bee matak iha rice cooker, guys. Oke, tuir kolega sira-nia hanoin. Ida-ne'e fasil ka difisil? Karik fasil, ha'u razaun saida, no difisil karik razaun saida. Kolega sira bele husik hela komen iha kolom komen, atu nune'e ita bele ajuda sharing ideias ba malu, guys. Oke, agora ita hatuur tiha ona bee iha kompor. Tuirmai ita tidin nuu ne'ebé mak ohin ita prepara ona. Ya, guys. Ita tidin iha rice cooker nia leten, depois ne'e ita loke kompor on, depois ya, ita aumenta ninia volume ke ba iha 2100. Atu nune'e bee nakali lalais. No ita hakarak lalais liu, ita taka nia matan ya, guys. So ita presiza rice cooker nia matan. Oke, guys, ita hein kuaze ya 15 minutos ona no ita haree took. Kayaknya bee nakali ona. Oh ya, guys, jadi ya lumayan tasak ona. Ita koko took uitoan. Oke, guys, seidauk tasak di'ak tanba masin-midar seidauk been. Falta uitoan tan, ita hein tan ya kuaze 5 minutos hanesan ne'e, mak ita loke ulang fali. Agora ita haree took, kayaknya tasak ona. Guys, morin ba loos. Nice. Sente nia tasak ona, guys. So agora ita hamate lai kompor. Ya. Ita losu lai cok. Oke. No nuu kukus prontu. Oke, guys. Ita koko took uitoan lai. Wow. Midar, guys. Wow, wow. Oke, agora ita enxe ba iha bikan. Ita rai jeleira. Atu nune'e wainhira ita atu halo dosi, ita hein uza de'it. So guys, ha'u sente ita-nia atividade ba ohin loron nian, kukus nuu to'o iha ne'e. Oke, ita haluha stay tune nafatin atu nune'e bele hetan notifikasaun husi vídeo ne'ebé mak ha'u sei upload ba iha part 2, ha'u sei halo dosi iha dadar gulung atu nune'e ita bele uza nuu kukus ida-ne'e. So guys, ba hirak ne'ebé mak gosta han dadar gulung, husik hela imi-nia komentáriu iha kolom komen. Ikus liu, keta haluha share ba ita-boot nia média sosiál atu nune'e kolega sira seluk bele asesu informasaun ida-ne'e. Oke.